Hebrews chapter 4, verse 12. Sibibiag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem ngem ti uray ania a kampilan nga agsumbangir ti tademna. Kabaelanna a salputen ti pagsabatan ti kararua ken ti espiritu, ti nagsusuopan ti tulang ken pata. Ukomenna dagiti tarigagay ken panpanunot iti tao. Romans chapter 1, verse 16. Naan-anay ti panagtalekko iti ebanghelio, ta isut' pannakabalin ti Dios a mangisalakan kadagiti amin a mamati, umuna kadagiti Judio, kasta met kadagiti Hentil. Romans chapter 10, verse 17. Ngarud, umay ti pammati babaen iti panagdengngeg ti mensahe, ket umay ti mensahe babaen iti pannakaikasaba ni Cristo. 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. Impaltiing ti Dios ti amin a Nasantoan a Surat, ket nagserbi a pangisuro iti kinapudno, pangbabalaw, pangatur iti biddut, ken pakasursuroan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios, ket sisasagana nga agaramid iti amin a kita ti kinaimbag. 1 Peter chapter 1, verse 23. Naipasngaykayo manen saan a babaen iti agrupsa a bukel, no di ket babaen iti sibibiag ken agnanayon a sao ti Dios. Psalm 119, verse 105. Ti saom ti silaw a mangidalan kaniak, maysa a lawag iti dana a pagnaak. 1 Thessalonians chapter 2, verse 13. Adda pay sabali a gapu no apay a kanayon nga agyamankami iti Dios. Idi impakaammomi kadakayo ti mensahe ti Dios, inawatyo. Saan a kas mensahe ti tao, no di ket kas pudno a mensahe ti Dios. Ket pudno nga aggapu iti Dios daytoy a mensahe. Ngamin, adda nga agtatrabaho ti Dios kadakayo a mamati. John chapter 15, verse 3 to 4. Nadaluskayon gapu iti pannursurok kadakayo. Agtalinaedkayo kaniak, ket agtalinaedak met kadakayo. No saankayo a maikamang kaniak, dikayo makapagbunga, a kas iti sanga a saan a maikamang iti puon. Jeremiah chapter 15, verse 16. Nagsaoka kaniak ket impangagko ti amin nga imbagam. Kukuanak, O Apo a Dios a Mannakabalin-amin, isut' gapuna a ti saom pinunnona ti pusok iti rag-o ken ragsak. Isaiah chapter 55, verse 10 to 11. Mayarig ti saok iti tudo ken niebe a mangsibug iti daga. Pagtubuenda dagiti mula, mangtedda iti bukel a bin-i ken taraon. Kastanto met dagiti sao nga ibalikasko. Aramidendanto nga aramiden dagiti tarigagayko. Magun-oddanto ti panggep a nangibaonak kadakuada. Matthew chapter 4, verse 4. Ngem insungbat ni Jesus, "Kuna ti Nasantoan a Surat, Saan laeng a tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket ti tunggal balikas nga aggapu iti Dios. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. Ta kadagiti mapukaw, kinamaag ti mensahe maipapan iti pannakatay ni Cristo iti krus. Ngem kadatayo a maisalakan, daytoy ti pannakabalin ti Dios. John chapter 17, verse 17. Pasantoem ida babaen iti kinapudno, ti saom isut pudno. Acts chapter 6, verse 7. Nagtuloy a nagsaknap ti sao ti Dios. Immadu dagiti adalan idiay Jerusalem, ken adu dagiti papadi a simmurot iti pammati. Psalm 119, verse 11. Idulinko dagiti lintegmo iti pusok, tapno saanak nga agbasol kenka. James chapter 1, verse 21. Ngarud, idianyo amin a naalas nga ugali ken dakes a kababalin. Agtulnogkayo iti Dios ket awatenyo ti sao a makaisalakan kadakayo a naimulana iti pusoyo. John chapter 6, verse 63. Ti Espiritu ti makaited iti biag. Awan a pulos ti maited ti lasag. Espiritu ken biag dagiti insaok kadakayo. John chapter 1, verse 1 to 4. Idi punganay, addan ti Sao, ket ti Sao kadua ti Dios, ket ti Sao Dios. Manipud idi punganay ti Sao kadua ti Dios. Pinarsua ti Dios dagiti isuamin babaen kenkuana, ket awan ti naparsua no saan a gapu kenkuana. Ti Sao isu ti gubbuayan ti biag, ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Isaiah chapter 40, verse 8. Wen, magango ti ruot ken malaylay ti sabong, ngem mataginayon ti sao ti Diostayo. Matthew chapter 24, verse 35. Mapukawto ti langit ken ti daga, ngem pulos a dinto mapukaw dagiti saok, kuna ni Jesus. Colossians chapter 3, verse 16. Agtalinaed koma kadagiti pusoyo ti mensahe ni Cristo iti amin a kinabaknangna. Agsisinnuro ken agbibinnalakadkayo iti amin a kinasirib. Agkantakayo kadagiti salmo, himno, ken naespirituan a kankanta a napno ti pusoyo ti panagyaman iti Dios. Acts chapter 1, verse 8. Ngem inton umay kadakayo ti Espiritu Santo, maikkankayo iti pannakabalin. Dakayto ti mangpaneknek iti maipapan kaniak idiay Jerusalem, iti entero a Judea ken Samaria, agingga iti amin a suli ti daga, kuna ni Jesus. Hebrews chapter 11, verse 3. Gapu ta adda pammatitayo, maawatantayo a naparsua ti lubong babaen iti sao ti Dios, ket iti kasta, napataud dagiti makita kadagiti saan a makita. John chapter 1, verse 14. Nagbalin a tao ti Sao ket nakipagtaeng kadatayo. Napnapnoan iti parabur ken kinapudno. Nakitami ti dayagna ti dayag nga inawatna kas kakaisuna nga anak iti Ama. Proverbs chapter 30, verse 5 to 6. Tungpalen ti Dios ti amin a karina. Mayarig iti kalasag kadagiti amin nga agbirok iti panangsalaknibna. Dimo nayonan ti saona, amangan no tubngarennaka ket maduktalan nga ulbodka. John chapter 8, verse 31 to 32. Kinuna ngarud ni Jesus kadagiti Judio a namati kenkuana, "No agtalinaedkayo iti panursurok, dakayo dagiti napaypayso nga adalak. Maammoanto ti pudno, ket ti pudno, wayawayaannakayto." Joshua chapter 1, verse 8. Laglagipem a basaen ken adalen ti libro ti Linteg iti aldaw ken rabii, tapno maannurotmo amin a sagudayenna ket rumang-ay ken agballigikanto. Luke chapter 11, verse 27 to 28. Idi nasaon ni Jesus daytoy, nagpukkaw ti maysa a babai a naitallaong sadiay. "Nagasat ketdin ti ina a nangipasngay ken nangtagibi kenka," kinunana. Wen, ngem nagasgasat pay dagiti dumngeg ken mangtungpal iti sao ti Dios, insungbat ni Jesus. Psalm chapter 19, verse 7. Ti Linteg ti Apo awan pagkuranganna. Baro a pigsa ti itedna. Pudno ti pammaneknek ti Apo. Pagsiribenna uray dagiti nanumo. Psalm 119, verse 89. Agpaut iti agnanayon ti saom, O Apo, naipasdek a mataginayon sadi langit. Psalm chapter 33, verse 6. Babaen iti bilin ti Apo, naparsua dagiti langit babaen iti saona, naparsua ti init, ti bulan, ken dagiti bituen. Psalm 19, verse 7. Ti Linteg ti Apo awan pagkuranganna, baro a pigsa ti itedna. Pudno ti pammaneknek ti Apo, pagsiribenna uray dagiti nanumo.